Nyob zoo, nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv mus ua si tom nroog Dab Lab los kuv los txog ntawm pem dej tauv no, txog pem dej tauv no ces thaij lub pem dej tauv no ib qho tso rau peb cov phooj ywg cov niam cov txiv cov nkauj cov muam sawv daws tau saib ua kev lom zem ua ke yom. Lub pem dej no thaum ntej uas ob hnub ntawd ntuj qhuav ces nws nqig tob tob na, zaum no ces puv heev lawm. Nyab laj nyob hauv dej no xwb na, cov nyab laj nyob hauv no ces nyab laj yug ntses. Nyab laj kuj nyob coob kawg rau hauv cov pem dej hauv na, nyab laj ces tsis ntshai tuag na. Nyab laj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces yog hauv pem dej hauv no na. Lub pem dej tauv no yog lub pem dej tauv puag nram Nab Kab na, tauv puag ntawd ces nws puv tuaj txog ntua no na, puv tuaj txog ntua no. Txij no dej puv heev zoo nkauj heev na cov phooj ywg sawv daws na. No yog ib tug choj, tus choj no mas ntev tiag. Pem dej zoo nkauj tshaj plaws li, pem dej ntsuab xiab xwb na, zoo nkaus ib yam lub ntuj xwb. Cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws, lub pem dej tauv ntawm no yog lub pem dej tauv nyob rau sab Nyab Laj qab teb, ntawm Nyab Laj qab teb. Ua txoj kev no ces kuv twb muab yeem thiab thaij ib zaug rau peb saib yom, thaum uas lawv tsis tau tau lub pem dej no na. Thaum lub pem dej hauv no tsis tau muaj dej ces kuv twb yeem rau peb saib ib zaug lawm thiab lub pem dej tob tob lawm, zaum no ces lub pem dej puv puv lawm ces kuv rov yeem rau peb saib dua yom. Zoo nkauj kawg na, pem dej ces zoo ib yam lub ntuj xwb, ntsuab xiab dawb paug puag tim tej os. Nkaus li ntuj xwb os, sab nram no ces nyab laj kuj nyob coob kawg nkaus li thiab na. Nyab laj uas nyob hauv pem dej hauv no ces yug ntses xwb na, ua nrhiav noj nrhiav haus los nyab laj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces yog hauv lub pem dej hauv no na. Nyab laj kuj yug tau ntses coob kawg nkaus li thiab, nyab laj kuj muag ntses coob heev na. Nyob tim ob peb lub tsev puag tim no yog puag tom hauv choj tau ces yog tsev muag ntses xwb ne yom. Tsev muag ntses xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Pem dej ntsuab xiab zoo nkauj tiag tiag li os. Hnub no kuv mus ncig ua si lossis kuv mus tos ob peb tug phooj ywg qhov qaum teb tuaj ne yom, qhov qaum teb tuaj lawv tsis paub kev ces kuv tuaj tos lawv tom xeev Dab Lab. Ces zaum no kuv twb los txog ntawm tus choj lossis ntawm tus dej lub pem dej tauv no lawm ces kuv muab yeem yeem tso rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib thiab tau pom ua ke. Cov phooj ywg sawv daws, tus choj no ces siab kawg thiab ntev kawg na. Tus choj no yog txoj kev hla ntawm Dab Lab mus rau Loob Dooj na. Kuv twb muab thaij thiab yeem rau peb ib zaug lawm, thaum kuv thaij ntawd ces dej qhuav no yog lub pem dej hauv no qhuav lawm. Lub pem dej hauv no nws tshuav me me tob tob puag hauv lawm xwb, tiam sis no zaum no puv nkaus puag tim ntuj na cov phooj ywg. Puv nkaus ntsuab xiab xwb os, ntsia ces zoo nkaus lub ntuj lawm xwb na. Cov phooj ywg ho npaj siab saib na, thaum uas nej, cov phooj ywg nej pom no los thov nej ho pab txhawb nqa kuv Nyiaj Yawm Xeem Xyooj tshooj YouTube nco kuv Haiv Hmoob TV ntawm no thiab. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj cov muam sawv daws, kuv yeem ib qho me me li no tso rau peb tau saib xwb yom. Thov foom ib tsoom niam txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua tus kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Mam li sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau, bye bye na.